Iman rahimahullah, mengawali kajian yang sungguh sangat mulia ini, marilah kita menyanjungkan setulus-tulusnya syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan karunia nikmat yang telah Allah berikan kepada kita semua. Semoga kita diberi kesehatan, keafiatan dan keistiqomahan dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mari kita jadikan pertemuan ini sebagai sarana kita untuk senantiasa meningkatkan ilmu, iman dan amal kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dengan itu semua insya Allah kita akan masuk kepada golongan orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam semoga tetap tercurah kepada uswah dan qudwah kita, Nabi tercinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan berbahagia sekali pada kesempatan kajian rutin kita kali ini berkenan hadir di tengah kita semua, guru kita semua, Al-Ustaz Kiai Haji Dr. JJ Zainuddin MAG. Beliau adalah Ketua Umum PP Persis yang terpilih pada Muktamar ke-16, dan beliau insya Allah akan mengabdi, akan berjihad pada masa jihad 2022 hingga 2027. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah, beliau senantiasa diberikan kesehatan dan kekuatan untuk mengemban amanah yang sungguh sangat berat ini. Dan materi yang akan beliau sampaikan pada malam hari ini juga sungguh sangat penting untuk kita ketahui bersama. Namun sebelum masuk ke penyampaian materi dari Al-Ustaz, ada beberapa informasi yang penting kita ketahui yang insya Allah akan disampaikan oleh Ketua Cabang. Oleh karena itu, kepada yang kami hormati Al-Ustaz hadirin, dengan hormat kami persilakan. Fala hadiyalah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Yang kami hormati Al-Ustaz Haji Dr. JJ Zainuddin MAG dan juga penasihat PC Persis Jawa Tengah beserta Taskil Ikhwatul Iman, Bapak Ibu rahimahumullah. Alhamdulillah atas izin Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan malam hari ini kita bisa berkumpul di sini, dan malam Rabu ini adalah malam Rabu kelima, malam Rabu yang istimewa karena kita mengundang Al-Ustaz Kiai Haji Dr. JJ Zainuddin selaku Ketua Umum Pimpinan Pusat Persis, dan ini adalah momen yang langka dan tidak patut berbahagia karena sangat mudah untuk menghubungi beliau, untuk meminta beliau, sementara cabang-cabang yang lain apalagi kalau di luar Pulau Jawa mungkin sangat sulit untuk mendatangkan beliau. Oleh karena itu kita patut bersyukur bisa menghadirkan beliau pada kesempatan ini. Mudah-mudahan nanti kita bisa mengambil hikmah dan pelajaran dari apa yang disampaikan tausiah dari beliau. Kemudian selanjutnya kami sampaikan pula bahwa kepada para anggota dan calon anggota, untuk para anggota yang sudah kadaluarsa kartu anggotanya, mohon untuk segera menindaklanjuti registrasi. Jadi mohon untuk dilihat kembali kartu anggotanya yang expired, itu mohon untuk ditindaklanjuti registrasi. Jadi itu untuk anggota segera, karena insya Allah dari pimpinan pusat sudah memberikan info bahwa untuk registrasi sudah bisa ditindaklanjuti, termasuk untuk calon anggota. Calon anggota yang sudah menyampaikan administrasi dan juga formulirnya, insya Allah akan segera ditindaklanjuti. Dan juga bagi yang akan bergabung, kami tunggu formulirnya
untuk segera ditindaklanjuti. Kemudian juga untuk yang kedua berkaitan dengan bantuan infak atau sedekah dari Bapak Ibu sekalian terkait dengan musibah saudara-saudara kita yang ada di Cianjur, itu yang di-list mohon segera untuk disampaikan kepada bidang sosial ekonomi. Kemudian juga otonom silahkan disalurkan kepada jenjang berikutnya seperti Persisri itu ke PD, kemudian Pemudi juga sama cabangnya ke PD. Insya Allah untuk donasi ini telah disampaikan oleh Ustaz Taufik selaku bidang garapan sosial ekonomi PD, 50%-nya ke PJ pusat dan sisanya itu untuk langsung disalurkan ke korban yang ada di Cianjur. Mengenai teknis ini belum dimusyawarahkan, cuma nanti ada perwakilan yang insya Allah diikutsertakan dalam pemberian bantuan ke Cianjur. Dan sebagiannya lagi kita sampaikan donasi ini kepada anggota yang pernah tinggal di Cimahi kemudian pindah ke Cianjur atau ke daerah lainnya yang terkena musibah. Di antaranya dari Cimahi Tengah itu ada Pak Iwan Munawar. Beliau juga terdampak gempa waktu kemarin walaupun tinggalnya di Cikalong, tapi rumahnya retak-retak dan perlu perbaikan. Oleh karena itu maka sebagian donasi yang terkumpul di Cimahi Tengah insya Allah akan disalurkan kepada beliau. Sementara untuk Cimahi Selatan dan Utara belum ada informasi. Mungkin Ustaz Taufik menyampaikan hanya dari Cimahi Selatan insya Allah sebagian donasinya disampaikan untuk yang pernah atau domisili di Cimahi kemudian terdampak gempa, di antaranya putra dari almarhum Ustaz Oteng Iman Wahyudin, yaitu Jabidda, yang hari ini juga sempat tinggal atau pulang ke Cimahi karena memang rumahnya diperbaiki. Nah, itu info iman rahimahullah, sekilas info-info yang berkaitan dengan kegiatan atau aktivitas di lingkungan pimpinan cabang Persis Cimahi Tengah. Kepada seluruh yang telah menyampaikan donasi, kami sampaikan jazakumullahu khairan. Demikian informasi ini kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Aku lupa lihat dalam astagfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut yaitu dari PJ 2 Kelidam ya. Insya Allah tadi alhamdulillah tadi pagi, tadi siang mungkin tepatnya dari PJ 2 Kelidam itu sudah menyampaikan donasi langsung ke Cianjur, sudah langsung juga bisa mengetahui melihat kondisi terparah gitu yang terjadi gempa di Cianjur, dan alhamdulillah sudah menyampaikan donasi kurang lebih sebesar 10 juta, 9 juta dalam bentuk cash dan 1 juta dalam bentuk keperluan barang yang diperlukan seperti itu. Yang mengaturkan terima kasih kepada PJ 2 yang telah mewakili dan telah mendahului gitu ya, mendahului kami untuk menyampaikan donasinya. Jadi ini juga termasuk data yang masuk adalah dari Cimahi Tengah. Bagaimana yang menghormati? Baik, kita langsung saja masuk kepada acara inti yang sangat kita nantikan, yaitu penyampaian materi dari Al-Ustaz yang insya Allah temanya adalah kualitas hidup menurut Al-Quran. Jadi temanya pada saat ini malam ini adalah kualitas hidup menurut Al-Quran. Oleh karena itu, mangga kami persilakan kepada seluruh iman untuk mempersiapkan konsentrasinya masing-masing, gitu ya, mengikhlaskan hati masing-masing untuk menerima apa yang akan Al-Ustaz sampaikan. Dan tak lupa mungkin di akhir, di penghujung kajian nanti kami akan memberikan kesempatan kepada Bapak Iman untuk menyampaikan pertanyaan atau permasalahan yang akan disampaikan kepada Al-Ustaz, gitu ya. Apabila ada permasalahan yang perlu ditanyakan, silakan nanti bisa ditanyakan kepada Al-Ustaz. Oleh karena itu mungkin silakan simak dengan sesama gitu. Adapun pertanyaan nanti mungkin tidak terbatas pada materi yang akan disampaikan, lagi di luar materi itu insya Allah nanti apabila waktunya memungkinkan akan dijawab oleh Al-Ustaz. Demikian, dan sekali lagi mohon perhatiannya untuk
menyimak dengan sesama materi yang akan disampaikan oleh Ustaz nanti. Baik. Alhamdulillah alladzi alafa baina qulubina fa asbahna bi ni'matihi ikhwana. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi qad adal amanah wa balagha risalah wa nasahal ummah wa jahada billahi haqqa jihadih. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillah haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanah tampuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Puji syukur alhamdulillah, kita panjatkan, sanjungkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Dengan limpah nikmat karunia-Nya kita diperjumpakan di tempat yang mulia ini, di masjid yang kita cintai, dan di acara yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, yaitu acara Thalabul Ilmi sekaligus silaturahmi. Dan kita berkumpul di sini Bapak sekalian, insya Allah meraih 3 kali keberkahan silaturahmi, keberkahan silaturahmi ulama ini, dan keberkahan memakmurkan masjid. Demikian pula pada malam ini kita semuanya bersama-sama ingin menambah pemahaman tentang ajaran Islam melalui tema ta'lim kita, bagaimana kita memahami dan meraih kualitas hidup menurut tuntunan ajaran Islam dalam pandangan Allah dan Rasul-Nya. Namun sebelumnya, Bapak Ibu, para jemaah yang dirahmati Allah, saya mohon maaf apabila dalam penyampaian ini suaranya tidak enak didengar. Malu masih musim flu, pilek ya, sudah hampir sebulan ini belum pulih. Karena memang awal suasana ditambah flu bagi awal terkuai tos umbang kamu ditambah flu. Namun insya Allah tidak mengurangkan nilai khidmat kita, keusahaan kita dengan ta'lim insya Allah. Bapak Ibu, para jemaah sadayana dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bahasana urang campurnya bahasa Batawi sareng bahasa Cimahi, bahasa Sunda. Berbicara tentang kualitas hidup, kualitasnya bagi bahasa orang mah nilai, harga kehidupan kita, nilai kehidupan kita, kualitas. Jadi upami lawan dengan kualitas, kuantitas. Kuantitas kan jumlah hitungan anak, tapi bagi kualitas mah nilai tina jumlah eta. Dan ayat kualitas, ayat kualitas. Sapertos umur orang sadayana, hirur orang sadayana, ayat kuantitas, ayat kualitas. Ari kualitas mah sapertos tos sabaraha yuswa Bapak Ibu sadayana ayeuna. Nah, itu nanti kualitas. Alhamdulillah Pak Ustaz, tos rapat abad, berarti sampai 25 tahun. Tos setengah abad 50 tahun. Malihan tos kaya tos abad, alhamdulillah 100 tahun. Tos jarang aya namanya kuantitasnya jumlahnya sampai 100 tahun.
Bagi memang dawuh Rasulullah, inna umur umati ma baina sittina ila sab'ina sana. Umur umat kami dawuh Rasulullah rata-rata 60 hingga 70 tahun. Ya kan rata-rata nu bengkok-bengkok nama aya. Nu langkung 70 tahun aya, nu kira 70 tahun seueur. Tapi rata-rata itu 60-70 tahun, antara 60-70 tahun. Mawi Rasulullah oke, usianya mau 30. Para sahabat rata-rata khalifah obatnya rata-rata usianya tuh 60. 30 sampai 70 itu rata-rata. Kajawi khalifah Utsman usianya panjangnya. Misalnya rata-rata. Setelah itu namanya kuantitas jumlah umur kurang, jumlah harta kurang, jumlah murang kali kurang. Tesalamina kuantitas teh ngagambarkeun kualitas. Jumlah tesalamina ngagambarkeun kekuatan sareng nilai. Nah, pengagiatan saja binti kuantitas aya kualitas hirup hartosna harga kehidupan urang, nilai kehidupan urang. Kumaha ngukur harga sareng nilai kehidupan teh nyaeta ku kagunaanna, ku kamanfaatanna. Upami tos berguna, tos manfaat sehingga menimbulkan keberkahan, berarti tos berkualitas, berharga, bernilai hirup teh. Nah, numutkeun Al-Qur'an kualitas hidup manusia teh sanes tina jumlah umurna, jumlah kekayaanna, jumlah harta bendana, jabatan sareng kadudukanna, malihan sanes tina jumlah anak katurunan pengikut. Tapi kualitas hidup manusia mah dina kualitas amal. Sabab anu bakal kekal ngadampingi hidup manusia amal. Mawi upami amalna berkualitas hidupnya. Upami amalna berkualitas hidup. Kumaha kualitas hidup manusia dalam pandangan Allah Ta'ala adalah ditentukan kualitas amalna. Kualitas amal eta bakal ngarojakeun martabat manusia, nah jadi mustaqim, nah jadi fasikin, nah jadi dzalimin, bahkan kafir. Maka inna akramakum indallahi atqakum. Nah, ketakwaan teh ngagambarkeun amal, dan aya apa tanpa amal. Kumaha eta Allah ngadawuh ka urang sadayana, Allah nyiptakeun kahirupan jeung nyiptakeun kematian, kehidupan dan kematian teh eta untuk menguji siapa yang paling baik amalnya. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Dialah Allah yang telah menciptakan al-maut. Jadi maut telah menghirup teh. Namanya al-hayat. Dialah Allah yang menciptakan kematian lalu kehidupan. Sebagaimana Allah menciptakan gelap dulu baru terang. Kematian tadi dalam bahasa Al-Qur'an selalu al-maut terus al-hayat, al-lail terus an-nahar, wa ja'ala al-laila wan nahar. Tara aya wa ja'ala an-nahar wal lail. Allah nyiptakeun penting sareng beurang, nyiptakan malam dan siang, nyiptakan gelap dan terang, nyiptakan hidup, nyiptakan mati dan hidup, al-maut wal hayat. Sabab memang asal makhluk mati. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Jadi asal segala sesuatu maut, harusnya maut dalam arti ketiadaan. Segala diciptakan dia gelap gulita, sebab timbulna terang karena adanya cahaya. Sebelum Allah ciptakan cahaya ya gelap, makanya wa ja'ala dhulumat wa nur, wa ja'ala laila wan nahar, khalaqal mauta wal hayat. Jadi kahirupan mah kadua. Sakumaha beurang kadua satos wengi. Kumaha dina Islam ngitung sadina sawengi teh ngabutna tina poe heula.
Tidak ngawitan poe coba bener maghrib itu ngawitan tanggal di maghrib. Sanes di subuh atau di tengah waktu di maghrib itu ngawitan wangi. Ya kan ngawitan sadinter sawangi teh. Jadi upami nungekeun bahasa Al-Qur'an al-lail wan nahar. Sanes an-nahar wal lail. Urang makan urang penting. Sanes penting urang. Tadawan Allah kami menciptakan al-maut wal hayat untuk apa? Lihat dua untuk menguji kalian ayyukum ahsanu amala, siapa yang paling ahsanu amala, paling baik amalnya, paling berkualitas amalnya. Sebab kualitas hidup manusia kualitas amal, tanpa beramal tidak berkualitas hidup. Kalau hewan mah kualitasnya biasa dagingnya, biasa manfaatnya pekerjaan awal. Ini kudanya berkualitas, kokoh, kuat, bisa diambil, bekerja, mengangkut barang. Ini daging sapinya, kambingnya berkualitas karena gemuk, sehat, disembelih. Tapi ayo manusia makan kualitas hidupnya sanes tina dagingnya, sanes tina seueur kekayaan, sanes tina jabatan. Tapi apa yang diamalkan? Nah, lawi kualitas hidupnya ayyukum ahsanu amala. Tak kumaha ahsanu amala teh amal berkualitas teh. Seueur tafsiran para ulama. Tapi umpama disimpulkeun ahsanu amala teh aya sabaraha hiji kriteria, sabaraha hiji syarat Bapak Ibu sadayana, para sadayana. Kahiji ahsanu amala teh nyaeta akhlasuhum amala. Pangikhlas, ikhlasnya amal. Jadi amal mau berkualitas umpama teu ikhlas. Al-ikhlasnya tina kalimat khalaso yahlusu. Khalison hartosna bersih, murni. Tercampur sareng jamu sanes. Itu namanya arti tina kalimat ikhlas. Khalaso yahlusu, bersih. Ala lillahi dinul khalis dawuhan Allah. Ingat sahnya kagungan Allah agama murni. Jadi Islam tersebut agama murni. Kamurnian dina Islam teh aya dua bagi sadayana, kalau sadayana kahiji murni dina akidah, namina tauhid. Mawi upami disebut ikhlas, nu kahiji makna teh akidahna bersih dina syirik. Nah, janten maksud ikhlasnya nu kahiji bersih akidahnya, tauhidnya, dina kasyirikan. Anu kadua ikhlas dina atas bersih tina riya dina amal. Nah, jadi ikhlas dina niat. Ada ikhlas fil akidah, ada ikhlas fil niat. Nah, betena ari ikhlas fil akidah mah ngaesakeun Allah, mentauhidkeun Allah, qul huwallahu ahad, pokok tina keimanan sareng keislaman. Kumaha eta teu aya iman, teu aya Islam upami teu mentauhidkeun Allah. Sadaya para nabi, para rasul bertauhid Allah Subhanahu wa taala. Mawi disebut tauhid teh ikhlasul akbar, ikhlas terbesar. Lawannya syirik. Syirik oke, upami menyebutkan Allah disebut syirkul akbar. Syirik besar. Jadi tauhid teh ikhlasul akbar, ikhlas terbesar. Sabab teu aya kaikhlasan dina amal upami teu aya ikhlas dina tauhid. Sanajan ikhlas amalnya tapi syirik akidahnya tetep teu sah amal salehna. Nah, kumaha eta ikhlas nu kahiji disebut ikhlas fil akidah. Moal berkualitas amal di jamaah upami dasarna sanes tauhid, sanes akidah, sanes iman ka Allah. Kumaha dina Al-Qur'an syarat amal saleh teh kahiji mukmin dulu, nu migawena iman ka Allah, tauhid ka Allah. Coba ditinggal di surah ke-16 nya, surah An-Nahl ayat ke-96. Dawan Allah man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Sahawa jari anu midamel amal saleh. Boh pameget atanapi istri. Wa huwa mu'minun kalayan ngamalkeun teh dina keimanan. Itu syaratna
ahsana amalan teh akhlasuhum amalan, ikhlaslah amalan. Ikhlas terkait tauhid wa huwa mukminun. Para nuhiyana hayatan thayyibah, maka pasti ku kami dibalas dari kehidupan numpang halusna hayatan thayyibah. Jadi nu kahiji kualitas hidup manusia teh, kualitas amalna nyaeta selalu menjaga keikhlasan. Ikhlas yang paling penting, ikhlas bil akidah, nyaeta tauhid teu kenging syirik. Sabab lamun jalmi syirik ka Allah, hapus sadaya amal salehna. Moal ditampi taubatnya lamun syirik kacadak naon. Walaqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablika la in asyrakta la yahbatana amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ka Nabi Muhammad geus diwahyukeun ka anjeun Muhammad jeung ka nabi-nabi sadaya anjeun. Lamun anjeun musyrik ka Allah bakal dihapus sadaya amal anjeun jeung bakal rugi. Dina surah Az-Zumar ayatna sabar-sabar dilari atuh. Dilari ayat surah Az-Zumar. Walaqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablika, diwahyukeun ka anjeun Muhammad jeung ka nabi samana anjeun. La in asyrakta lamun anjeun berbuat syirik ka Allah, la yahbatana amalka, hapus sadaya amal. Jadi amal moal berkualitas sakumaha seueurna, sakumaha saena, sakumaha hebatna, lamun dasarna sanes tauhid ka Allah, bakal dihapus. Maka Allah ngadau sampai 2 kalinya di surah An-Nisa. Dawuhan Allah, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah Maha Ngampura jalan musyrik. Jadi ikhlas tauhid, ikhlas bil akidah, tauhid. Kumaha para nabi, para rasul teu ngajarkeun heula ibadah, teu ngajarkeun dulu muamalah, teu ngajarkeun dulu hukum agama Allah, sancan ngajarkeun tauhid. Itu tugas ada para nabi. Anu kadua pamitos ikhlas dina tauhid, dina akidah, ikhlas bin niat. Nah, ikhlas dina niat. Innamal a'malu bin niat. Sadaya amal teh tergantung kana niatna. Naon dimaksud tergumantung kana niat teh? Di sini kan para ulama mengartikan bisababnya ayat bi muta'alaqun bima qablahu. Binu hapusna yang disababkeun ari amal teh disababkeun niatna. Naon dimaksud disababkeun gumantung kana niat? Dibere pahala jeung teu amal gumantung kana niat. Sah jeung teu amal gumantung kana niat. Kumaha eta ulama meniakeun niat teh fungsina nu kahiji tamyizul ibadah anil adat. Naon mangdina urang dina kahirupan urang sadaya kada ngangge niat keur ngabedakeun ibadah dina adat. Naon maksudna bisa ngabedakeun adat dina ibadah? Bapak Ibu sadayana sok kaguan tara? Sok tuan kan? Wah. Sok adibat tara? Mandi? Wah. Ngangge anggean? Ngangge. Ai jaman teu iman sok kaguan tara? Oh, kaguan urang. Nu teu ariman karatir ka Allah sok ngarange anggean tara? Ya anggean para alus urang. Sok bebersih sok adibat tara? Cing betena pakaian terjemahan betena tuan terjemahan betena angker terjemahan sanaos mungkin sami di batik, di jas malah ini malah mesti dipareci ya nah betena cobi niat nah betena naon niat lamun ngaranna dasar adat ayo mah dasarnya ibadah niat tahu berpakaian itu bukan hanya untuk orang tapi bukan hanya kepinding kehadir tapi ngalasan kepada agama Allah. Jadi barang tuan wae bapak sadaya dua rupiah aya barang tuan karena ada lantaran lapar aya barang tuan lantaran diniatkeun karena Allah jadi ibadah. Kumaha eta seorang muslimah hayatuna kuluha ibadah sadaya hidupna niatkeun ibadah. Sana sami-sami tuana sangu rencana uya dipurukan kudagi sami sapiring
sami wakosna tapi beten niatna nu hiji mah ngukur keunesian patuan nalakar lapar ari urang mah niatna supaya buat ibadah Allah jadi ibadah tuh tabiul adat dina ayeuna urang ibah keur tukang poe ereng-erengan ibah namina teh mandi besar di angir di kunaon eta mandi wayah kieu harugan alhamdulillah geus mandi mah geus dibuyur ku cai teh si mandi seger berarti ibadna naon eta ada ibadna ada nah mandi wayah kieu kan poe Jumat ayeuna teh ke muslim anu mungkin anu balik nu sehat wajib mandi Jumat kasih kuring mandi sami-sami mandi tapi benten kualitasna benten nilaina nu hiji mah mandina adat nu hiji mah mandina ibadah tuh jadi fungsina nya teh tamyizul ibadah anil adat ngabedakeun ibadah dina adat makana pula lalawara dina ibadah seperti adat asup ka masjid Allah Akbar pas pulang ceuleuh Allah Akbar pas ditanya salat naon Allah apaleun bieu naon niatna memang Allah Maha Uninga tapi anu langsung niat aja maka para ulama mengatakan ihdorun niat wajib menghadirkan niat lain talapun niat wajib madani menghadirkan niat eta salat naon eta teh gitu kemudian itu makin niat naon ya Allah Maha Uninga salat we yang wayah kieu mah pasti duhur bisa we anu di jamaah mah duhur jeung asar wayah kieu ge terbiasa Mawi Imam Nawawi dina kitab Riyadhus Shalihin bab pertama judulnya naon bab al-ikhlas wa ihdorun niyat bab tentang ikhlas dan hadirkeun niat fi kulli a'malid dhahiratin wa batinatin boh amal dhahir boh amal batin kadang hadir ke dina hati urang salat naon dieu teh ulah kosong Allahu Akbar teu nekat salat naon teu ngageniat berarti niat sholat Ustaz, kalau sholat dari rupi nah maka kedua fungsi niat saat tos tamyizul ibadat anil adat tamyizu marotibil ibadah ngabedakeun tingkatan-tingkatan ibadah kan beda-beda coba ayeuna sholat sadayana 5 waktu sareng sawu we benten aya sholat subuh 2 rakaat terus aya duhur asar, maghrib, isya tuh 5 ieu teh masing-masing beda niat keunana teu cukup niat salat ya salat naon kan aya 5 waktu maka ngabedakeun keunana teh niat saja di 5 waktu aya niat teh ngabedakeun tingkatan ibadah nu wajib nu sunnah coba bapak sadayana lamun teu ngangge niat lamun urang teu terang niat bakal bingung salat naon eta lebat ke masjid deker apa sholat 2 rakaat Allah sholat 2 rakaat sholat 2 rakaat salah sholat 2 rakaat sholat 2 rakaat genep rakaat 3 adegan sami 2 rakaat sama teu nilai sholat eta tuh gak tergantung niat tapi ayana niat jadi ngabedakeun tingkatan ibadah nuka hiji hari sholat naon masuk ke masjid 2 rakaat tahiyatul masjid tadi mah kan acara waktu sholat ambil berkah teh anu kadua naon tadi mah qobliyah subuh terus adzan habis sholat eta nu terakhir subuh nah terus qomat tuh cing dua betul naon lamun teu ngangge kumaha betul tahiyatul masjid qobliyah sareng subuh Mawi para ulama membuat kaidah fungsi niat dina amal nyaeta tamyizu marotibil ibadah ngabedakeun tingkatan-tingkatan ibadah. Bapak Ibu saudara nyangka artos ya tas dibagikeun ka fakir miskin cik nu ningali terang teu naon maksud ngabagikeun ka artos si ibu terang teu moal terang sa si ibu eta niatna naon bisa jadi niatnya zakat wajib terus
ini bade zakat perhiasan, abdi teh tos zakat perhiasan juga gitu. Oh, sahane susah dia mah abdi mah ngabayar duit ya, kamari biasa saum. Sami abdi teh oke. Oh, sahane abdi mah usah ieu bantosan musibah Cianjur. Nu ngabekeun naon? Iya. Ini pentingnya niat. Maka kenapa semua kitab hadis, semua kitab fikih pasti mencantumkan hadis innamal a'malu binniyat. Hadis eta teh kata para ulama sepertiga Islam. Naon maksud sepertiga Islam? Sabab berislam teh urang teh tilu bagian. Hiji ku ucapan, kadua ku hate, kadua perbuatan. Ari niat teh pekerjaan apa? Hati. Sepertiga tina hidup urang teh aya dina hate. Akidah kan hati, niat kan hati. Kumaha kita kata para ulama, niatul mu'min khairun min amal. Niat jalma mukminah leuwih hade tibatan amalna. Maka berbaik-baiklah dalam niat. Berbaik-baiklah dalam niat. Sabab lamun niat atau sae, amal salah masih dihampura ku Allah. Tapi lamun niat atau salah, amal HDG tetap salah. Kata itu, lamun niat atau saya, niatnya sudah betul, amalnya salah diampuni oleh Allah. Tapi kalau niatnya salah, amalnya benar, tetap salah. Urang lebet ke masjid, beri kos-wakos duhur. Niat di hati, pada suatu seberapa ya pasti 4 rakaat. Jadi ucapan memang jadi syariat, tetapi nama urang niat sholat dulu. Niat sholat dulu. Ternyata di prakteknya urang kakait 2 rakaat atau salam dulu. Berarti salah prakna, niatnya beres. Sahabat Rasulullah bersolat dengan riwayat zuhur dengan riwayat asar. Sholat 2 rakaat. Terus berpikir berdoa langsung sholat keluar ke masjid, ke halaman masjid. Ayat di masjid berserian begini. Para sahabat daya luar negur dan menaros sahabat meninggali Rasulullah menuju bingung menuju ayat yang utang segen para sahabat itu akhirnya sering sikut paus dan bukannya mana gue itu kurang segen sahabat mau bertanya ke Rasulullah kenapa sholatnya 2 rakaat Faqala Dzul Yadain maka berilah seorang yang namanya Dzul Yadain Mulia dente jamin pandangannya panjang tangan. Tapi emang kiasan panjang tangan. Lalu pandangannya lebih panjang tingkanes. Mau diuramakan panjang tangan teh. Sok cencerungan. Tuh jadi istilahnya kiasan satu negeri tapi di tempat lainnya. Diuramakan bahasa panjang tangan, panjang lengan, atau sosok cermen, eta ayat koyang batur diangkat, rajin, ayat sendal batur mereka diambil, itu panjang tangan namanya. Ayat dina bahasa hadis manu panjang lengan teh 2 haterna, jalmi nurobat sodako, dengan wanteran tuh, ya mau wanteran satu diadain mah. Kata Dzuliyadain, ya Rasulullah atah busuk di sholat, amkusirat di sholat. Wahai Rasulullah, punten bisa. Kumawan badai naroskeun abdi teh datu waratun sanesma. Ieu teh aya perobihan cara sholat, akan nabi dikosor sholat teh itu tuh Dzuliyadain. Rasulullah teh nuju bersender kakana ieu nyarane kana tiang masjid, alamun jauh panirengan digawe yang utang. Dawuh Rasulullah, maka busur di sholat, wa ma kusir di sholat. Saya perubahan sholat dari kosor. Tapi suatu ketika, tapi tadi bukan 2 rakaat. Kaget Rasulullah, masuk ke masjid. Dawuh Rasulullah, as-sholat Dzuliyadain, benar tuh Dzuliyadain itu, ulah sholat yang 2 rakaat. Oh, kalau pakai Rasulullah, demikian kan harus ke jamaah. Benar cek dia udah ada kalau nanti sholat di 2 rakaat. Nah, maka kata Rasul, "Nah, ya Rasulullah, kok sholat cuma 2 rakaat?" Kata Nabi, "Sok atuh. Naratung deui, baris deui." Jadi kalian semuanya berdiri. Rasulullah takbir.
sholat lagi 2 rakaat. Setelah 2 rakaat tasyahud akhir, lalu sujud sahwi. Jadi hikmah Rasulullah lupa teh jadi ayat sujud sahwi. Coba Rasul pernah lupa, ulang mau korek kemana hukumnya? Mau sebagian ulama Rasulullah hilang awe dihilangkan ke Allah supaya disyariat. Kalau Rasul hilang, bingung umat nak hukumah yang mau hilang hukumnya, daya hukum. Mau dihilangkan ke Allah. Nah, jantan jami anu niat atas leres lamun lemak dihampura ku Allah diterus geuning salatna teras sujud sahwi. Tapi lamun niat atas salah sanajan terus ngalaksakeunana tetep teu sah. Aya jalma apos-aposan. Wah, wayah kieu kudu salat, tapi itu salat kan cuma 2. Sudah salat niatnya salat subuh 2 rakaat. Niat subuh 2 rakaat. Tapi keheun niat keheun. Ngan 2 rakaat salatna. Niat 2 rakaat, malah 2 rakaat jadi bener kan? Sampai salatna. Tetep itu sadar bener makna dan niatna teu salah. Jadi bener pagawean antara niat salah teu ngarubah status pagawean. Tapi salah pagawean bener niat ngarubah status pagawean tetep bener insyaallah. Bangina bukunten dia ayah suami iseng berpikiran kotor lamun papendah jeung istrinya kula bersama istrina sampai ketemu jeung istrina teh diniatkeun teh kata tangga naudzubillah diniatkeun kata tangga padahal di sana jeung istrina dosa teu sanajan nu sabenerna jeung istrina itu niat yang disebut niatul mu'min amal. Sawansuna lamun dia niatkeun ke istrina ternyata salah malah tetanggana. Ustaz. Pak pamina Ustaz banyak bilang. Umpamina malu rumah pare kan gitu. Bolak-balik pare panas gitu. Tadi mengantosan di dia teh dina teras teh bojona si orang bojona ka bumi aya tetanggana saling dirinya begitu selesai tas bolak balik poe pare panas bu digabung eta isina da poe teh katingali aku mah bu tetanggana aku mah tetangga dari sini lamun ngahajar mah dosa, tengah ajar itu dosa. Aku pura-pura. Tuh, kalau penting korek ya. Jangan niatnya masalah penting, masalah besar. Tamidul ibadah anil adat, tamidul marotibil ibadah, anu katilu tasbitul hukmi sohihan au batilan. Tetapkan hukum sah jeung batil katanya. Upamina ya jadi melakukan pembunuhan. Ayat 2 kasih pembunuhan, maka itu direncanakeun ngahaja pura-pura muda mencet antara kuncang antara kijang di kebon pura-pura ke mudah-mudah uncal, mudah-mudah kami hutan ditembak, dipanah padahal ngahajar mana tatanggana rendahan jedor ditembak tatanggana tapi mau pas diadili teh nama itu mengajar nembak mencet padahal bener mengajar. Maka dosa besar pembunuhan harus dikisos. Tapi upami leres sana saja berburu mengejar babi, mengejar rusa, ditembak, panah, ternyata bukan tembak petani. Dia tidak meniatkan menembak membunuh. Dan biasa dihukum kisos. Ketika diadili dia bebas dari hukum. Jadi niatku ngarobah status hukum sah sareng batil, halal sareng haram.
Bapak Ibu sadayana aya jalmi duaan menyembelih ayam, kata Nabi menyembelih kerbau. Menghiji niat menyembelih kerbaunya, ya Allah saya menyembelih kerbau ini ingin bersyukur menunaikan nazar saya telah diberikan kesembuhan dari sakit. Saya waktu sakit bernazar seandainya Allah sembuhkan saya akan berkorban sebagai rasa syukur kepada Allah. Dibelilah sapi atau kerbau, disembelih, dibagikan dagingnya ke tanah. Halal atau dagingnya berbeda? Halal. Tapi ayah jalan yang bernadar, saya bernadar kalau rumah saya selesai berhasil dibangun yang megah, saya akan buatkan tumbalnya di tengah rumahnya dengan kepala bobole. Ayo betul. Dicari kebobole itu harganya berlipat-lipat dari kebo biasa. Apalagi kalau di Sulawesi mana itu namanya di Toraja, 1 ekor sapi atau kebobole itu bisa 40 miliar harganya. Besar, kolektor khusus di ayat kolektor itu. Ada gambaran di sini. Karena biasa bulan itu hanya orang-orang kaya bisa beli. Makanya mereka mampu membesar-besar supaya nanti pas meninggal bisa membeli kebobole. Begitu berhasil membangun gedungnya yang megah dan mewah, dibelilah kebobole, dipotonglah. Bismillah, ya Allah Akbar. Tapi niatnya itu baru karena gedung, dipotong kepalanya, ditanam di tengah gedungnya supaya kokoh gedung itu, supaya awet, supaya kuat. Kata Rasulullah, kalau akan diharam pada itu. Kan sambil-sambil baca Bismillah, ya Allah Akbar. Oh, niat. Kan dekat tinggal, Ustaz, niat memang dekat tinggal, tapi merubah hukum. Kalau jadi haram, umatnya diharapkan ke Allah, hurrimat alaikumul maitatu iji bangke, wadamu kang kadua darah mengalir, anu katilu walaupun hijau daging babi. Nuka opat wama uhila libillah naon nu di pejit lain karena Allah, tapi kersasahen karena berhala, ketumbal. Haram sanaos hewannya halal, sanaos maca Bismillah ya Allah Akbar. Tuh, iya periodina urang ngantos kedudukan niat innamal a'malu binniyat. Kumaha kualitas amal anu kahiji akhlasuhum a'malan, pan ikhlas-ikhlasnya amal, ikhlas ayat 2, ikhlas fil aqidah, sareng ikhlas fil niat. Lamun ikhlas fil aqidah mah lawan syirik, lamun ikhlas fil amal mah fil niat mah lawannya riya. Kumaha eta dawuh Rasulullah, ari riya teh eta anaknya syirik, disebut syirik kecil. Inna akhwa kama aqwalaikum asyirkul asghar. Numpang dipikasieun kami di umat kami yang syirik leutik. Naon syirik leutik? Dia. Nampang dia sebut syirik leutik sabab ari syirik dina tauhid mah ngahapus sadaya amal, ari syirik dina niat mah ngapuskeun amal nu diniatkeun hukum, teu ngapus sadaya amal. Lamun riya dina salat hukum, anu hapus sedekah teu hapus. Lamun riaknya dina sedekah tapi salatnya ikhlas, sedekah hukum hapus amanah, salat teu. Tapi lamun syirik sadaya amal hapus itu tenang. Tapi dia disebut syirkul asghar. Nah, upami kurang bari dirinci deui Bapak Saudara, umat tidak numpang dikasih kami syirik leutik dari si ibadat mah piraku dilakukeun ku jalma anu beriman. Nu seseueut mah syirik leutik jalma teh nyaeta syirik dina niat amal. Ikhlasna campur sareng pemujieun. Ikhlasnya campur sareng resep di beritakeun, resep populer, resep tenar.
Diri sini ku para ulama teh ari ria dina amal teh aya dua deui. Naon aya ria dina niat amal teh? Hiji ria fi dzatil amal, ria dina zatnya amal. Anu kadua ria fi sifatil amal, dina sifat amal. Lamun ria dina zatul amal mah eta mah riana kaum munafik, moal aya mukmin. Lamun dia dengan sifat amal seueur dilakukan ku orang mukmin, bahkan orang berilmu pun banyak yang terjerumus karena dia dengan sifat amal. Naon benten tadi contoh deui. Upami ria dina zat amal mah bagus sadaya jamin bae damel kasayan kasolehan lamun dipuji batur, lamun dipuji moal ngabukeun. Contohnya kieu aya tadi salat teh payun mertua kumpul we ya kan namanya salat pujian. Lamun daya mertua mah teu salat, aya cenah bapana ge teu salat. Eta mah ria teh dina zat amalna teu migawe kasayan lamun eueuh muji. Eta mah jalma munafik. Betul-betul beramal teh karena manusia. Yura'una nasa, dia tak manusia. Jadi sodako lamun disunting diberitakeun, lamun disunting mengikat ke sodako. Ngabantos masjid, yatim piatu, musibah, lamun disunting diberitakeun, mun disunting diberitakeun kenapa? Sholat, sahur, zakat, lamun di hadapan manusia, lamun dari manusia mah ibrah sare. Nah, dia idzatil amal, dia ngajak amal. Ang seseueut nama dia sifatil amal. Aya jami sholat, aya jami sholat. Nah, lamun aya jami sok disaya-saya. Terus lamun sorangan mah ngadakan ekspres sholat teh paling panjang kata kuliah sampai beruleh. Tapi upami sejari ngadadak Al-Baqarah dibaca. Aya jami sholat, aya jami sholat, sok benten gitu. Aya jami sok ngadadak jadi halus. Oh, jadi paksaeuna dia sifatnya amal. Kemudian ada batas dua dia dalam sifat amal ini halus sekali banyak orang yang tidak menyadari. Jadi dibagus-bagus amal karena di hadapan manusia, tidak dibaguskan amal karena tidak dilihat manusia. Padahal dilihat oleh Allah harusnya lebih baik daripada dari manusia. Masih kalau dia namun dia menunjukkan ini nukahi dimana para ibadah lamun urung ningali dia mah teu keur salat tetap ibadah ngan dibedakeun. Iya betul dia mungkin dia dalam mungkin kasus segala itu kumaha dihese Bapak Ibu sadayana ngahilangkeun dia seperti ieu maka ku agama dibapari kalonggaran aya kalonggaran niat kudu dilaruskeun kumaha haruskeun niatna kenging nyai-nyai amal membagus-baguskan amal soleh dengan niat dilihat orang lain, tapi tujuan anak mere contoh diri kenging. Coba upami kenging yang mere contoh niat kaki itu habis amal udah. Upami dia saudara, ini ustaz pengajar fikih ngajar dia sholat kabarudak. Sok barudak wudu geus wudu urang diajar salat nu bener. Tos beres santina siswanya ustadznya ke depan perhatikan ya gimana ustadz cara sholat di saya sholatnya baca Fatihahnya masih rukuknya sujudnya tumaninah rami. Tos selesai sholat nah barudak sholatnya kudu kitu riak teh ka ustaz begitu. Riak teh. Riak oge kan di saya
sebaik-baiknya. Karena niatnya untuk diteladani orang lain. Iya, mah lebetna karena bapak hadis naon, man sanna fil islami sunatan hasanatan, saha nu mere contoh hade dina Islam bakal diberi pahala ku Allah jeung pahala sawo gajaban nutut kenana. Jadi ieu mah alus-alus gawe teh keur dicontohan, keur ditiru, keur diteladani batur eta mah dianjurkeun. Maparinan teladan namina man sanna fil islami sunatan hasanatan. Jadi kakak baru biasa saja bu banyak gimana? Kangge kualitas keamanan teh. Kumageta dina hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dibolehkan orang berbuat kebaikan diperlihatkan kepada orang lain niatnya supaya ditiru, supaya orang lain ikut mengikuti. Contohnya air musibah di mana-mana bencana alam, ieu sakampung teu aya saurang oge nu sedekah. Di atos-atos teh saha we sedekah teu aya. Timbullah inisiatif dari kita. Sugan kudu diberi contoh ieu mah ukuran nah gitu. Dipanggil sih atuh pengurus masjid buat panitia kumpul ke dana ya saya sedekah 10 juta saya mempelopori. Mudah-mudahan warga kami jadi tertarik, terdorong, termotivasi. Dibaca, diumumkan ke panitia Bapak Ibu sadayana musibah. Alhamdulillah tos dipelopori ku Bapak Haji, ku Ibu Haja 10 juta sebagai penyumbang pertama, maka misalnya sebagai kali ini jika misalnya jadi adisin, padahal si Adi sekaya saya, kenapa saya tidak ikut membantu di bulan itu man sana fil islami sunatan hasanah. Kumageta dina hadis ayat kalana ibadah saya disebutkan, ayat kalana ibadah ditinggalikeun. Intus sadaqati panitimna wa in tuquha wa tuquha fuqara Allah khairul lakum. Lamun anjeun sedekah terang-terangan maka eta hade keranjeun. Tapi lamun anjeun susuruntutan dibagikeun ka fakir miskin, nepikeun ka leungeun kenca anjeun teu hafal surat eta harus deui kana Al-Qur'an. Nah, janten kalau sadayana ternyata dina mempraktekkan amal niat to'ai diajeun teu subhanallah. Air seorang guru, seorang ustaz, nabi memberi contoh terbaik sholat, kita bahasanya seria memang memberi teladan. Wah, yuk, ustaz kita sholatnya goreng-goreng ini, gak usah matahari ya, udah. Jadi goreng, harus berbatur nih. Oh, mau tuh batur mah. Nah, ulang itu kan ayah yang terdebuat anunya tafsirkeun saking sieun ria, dan pikir sholat wae teu pernah berjamaah ke masjid. Sabab dia ingin ke masjid tanya ke tetanggana, bade angkat ke mana bapak? Bade suatu jamaah astagfirullah jadi dia bade ke masjid tadi, bade sedia. Juga itu naik teh. Kersau sunat, pak pendak jeung kerencana aya tuang-tuang. Punten abdi rusau ente kita langsung buka. Eta disebut ayat dina kitab Imam Ghazali mah namina teh tasawuf malamatiyah. Tasawuf malamatiyah teh tasawuf anu kerjaan teh mencela diri sendiri. Jadi lamun rek berbuat baik, lamun ditanya ku batu, teu jadi berbuat baik teh sabab sia-sia. Di tiap hari teh dina kita gorengan ka batu teh supaya batu nurut dia tidak jahat padahal dia soleh. Itu gitu. Memang salah lakungan. Dina Islam untuk ibu deui kan Rasulullah kan sebagai pesuah budak sadaya. Dan mengkualitaskan amal budak sadaya itu kajian akhlas syukur, amal ikhlas bil aqidah, ikhlas bil amal niat. Anu kedua, saudara, kurang percepat deh.
kualitas amal teh kadua eta aswabukum a'mal, amal nu paling bener, nu paling tepat, nu paling sesuai. Ayeuna tos leres niatnya, boh akidah tauhidna, boh niat ikhlasna, tapi tata cara we kada leres. Tercukup pun yang kumpulan, penting maniat yang usah ikhlas. Misi pasian jadi ikhlas memuatin sedekahkan. Akhirnya jadi alasan yang pernah kontak saya beli dan penting ikhlas. Aswabuhum nu paling benar, nu paling tepat saat atasnya ikhlas. Tidak mungkin kita akan tepat dalam ibadah kalau tidak mengikuti ilmu. Kumaha ketepatan dina ibadah, dina amal membutuhkan ilmu. Sapertos ikhlas membutuhkan tauhid. Moal mungkin zaman ikhlas dinanya namun daya tauhid. Maka kedua adalah aswabuhum amalan, nu paling leres amalnya. Nah, disebut paling leres, terkadang leres itu bertingkat tidak. Nah, maksud dan bertingkat yang bisa, iya benar, iya lebih benar. Tuh. Jadi benar ayat 2. Iya benar, iya lebih benar. Mawi dina Islam ibadah besok ngake istilah fadilah tuh Abu Tamam. Bapak Ibu sholat kurang di bumi jadi tak sah deh. Sah. Laras tuh orang sholat di bumi, laras. Lamun di masjid berjamaah, langsung saya deh. Langsung saya. Langsung laras deh. Langsung laras gitu. Anu sholat di bumi sah sesuai sunnah Rasul melakukannya ya benar. Tapi sholat berjamaah lebih baik lagi, lebih benar lagi. Mengajarkan dengan sholat to'e yang harus sholat jamaah abdulu min sholatil fardhu. Tak dina hal ibadah oke sami dina amal oke ayat anu leres kalau leres nu sae lamun sae. Tak amal berbuat ulang sae. Mana ulang sae? Sholat berjamaah biasa, usah biasa, tapi berjamaah di masjid nah ukuran minta berkualitas berarti di masjid. Terkadang bagi saudara suatu amalan ya, dipahami oleh para ulama itu dengan ini benar, ini benar, ini benar. Disebutnya ikhtilaf tuh ayat qariqatul jam'i. Kesadayana anu yang terkait lepat dia leres tapi langsung harus dia disebut kalau nanti biasa itu sabab ayat karena di dalil agama teh ngandung ilmu makna atau dua makna masing-masing benar tapi masing benar ayat lu benar itu salah tapi lu benar. Yang memberi contoh ya sebatas kahatos upamina dina hadis Nabi ayat sholat atau kusuk dawuh Rasulullah idza qutimal asar fabda'u qabla an tusalul maghrib lamun geus disayogikeun tuang wengi kalau sudah disiapkan makan malam dahulukan makan sebelum sholat maghrib. Jadi kalau kita sudah siapin makan malam mau ada mati tuan gelas alhamdulillah sesuai sama perbulan. Lama terus disiapkan tuangan kemudian datang sholat maghrib dahulukan makan kata Nabi nanti sholat patarosanana air tuan mula dirinya teh wajib kata Nabi sunnah tapi makmubah. Lamun ningali terus hadis parenta setiap parenta asal wajib angin lamun ayat nu nalikeun anu ngarobah maka wajib kumaha eta aya ulama menghapuskeun wajib tuang geula sabab kudimal asar pabda di bidang makan malam sholat tuang geula ge sholat sampai berpendapat lamun terus disiapkan tuangan kurang malah sholat ulang bisa sholatnya kurban ulang wah itu nanti pendapat disebut madhab dan
ini menerangkan perintah makan dulu sebelum sholat, dan asal perintah adalah wajib. Maka sah mengalahkan berarti salah. Lamun tos siap tuannya butuhan kelala maksa sholat berat sah sholatnya perlu balikan deui. Patarosanana salah atau nanti serta kesimpulan. Kalau bingung saja ada penjelasan itu. Setiap seorang jalan memang itu redaksinya terus kan. Tapi apakah kita puas menerima pendapat itu? Tidak puas. Maka para sebagian ulama menafsirkan yang lain. Muncullah ulama yang lain. Saya penasaran, masa sih masuk hadis itu? Masa Nabi mereka maksa undahan lah yang sholat? Kamu tuh lapar rumah tuh? Maka sebagian ulama meneliti mengkaji, ya hadis teh ada kaitan dengan yang lain. Dipelajari, dikaji, dibuka sekarang hadis-hadis lain. Di antara bab berbuka puasa tuh. Di nama puasa Rasulullah merintahkan harus menyegerakan berbuka. Umat kita dari Rasulullah, Allah senantiasa merahmati hambanya selama mendahulukan berbuka bertakbir. Dihubungkan oleh hadis eta teh, oh maksud hadis ieu teh yen lamun jali berpuasa tos disiapkeun buka sauna takbirna keulangkeun we buka heula sanajan tos datang waktu maghrib. Jadi hartos nate dikaitkeun sareng puasa. Naon margina? Eta buktina maghrib, lamun duhur mah teu damanya aya buka waktu duhur. Tuh itu cara dalil gitu. Hadis dia teh ngisyaratkeun yen eta teh keunu sahur. Buktina naon? Dikhususkeun ke maghrib, teu disebutkeun duhur, isya, asar. Dia cara beristihad, cara memahami dalil. Itulah pendapat kedua. Jadi lamun jalmi di luar puasa sholat heula dan kegelapannya tetap resa halus dan buru berjamaah. Kayak para kemudian bersaum datang waktu maghribnya buka heula neme sholat. Jadi dua penafsiran kedua. Sebagian ulama yang lain tidak puas juga, saya belum puas penafsiran begitu. Kalau menurut hemat saya, makan gak ada urusan dengan sah tidak sahnya sholat. Gitu. Dan hadis oge dahar lain rukun sholat, lain syarat sholat. Makanya ada juga baca sholat segala. Pasti dia mah di luar masalah rukun dan syarat sholat. Naon atuh? Ari jalmi nu sholat aya dahar teh pasti kaganggu pikiranana. Bener? Kaganggu pikiranana. Kok mau balik lapar? Ayeuna teh sholat teh ngahayatkeun sate, itu bakakak. Jadi moal rusuh. Jadi hadis ieu mah lain bab ngageulakeun dahar dengan ngageulakeun sholat. Lain bab salat jeung rukun sahnya sholat. Tapi bab kumaha supaya khusyuk dina sholat. Jadi hadis dia dibawa karena bab khusyuk. Timbullah pemahaman yang di antara cara ngajaga khusyuk dina sholat supaya sholat berkualitas kudu khusyuk hilangkeun sagala gangguan rasa, gangguan perasaan pikiran. Salah satu gangguan perasaan karena rasa lapar, rasa haus. Kamu jami lapar, haus, maksakeun sholat, pasti sholatnya moal khusyuk. Sholat aja bakal buru khusyuk dan eta hayang buru-buru minum es sirup, hayang buru-buru tuang sate, hayang buru-buru itu sambal tos sedia. Jadi hadis ini babnya berkhusyuk, bab tata cara khusyuk ngajaga kesiapan jiwa orang dengan kaya timbang. Mawi dina kita buru malam dilebet tadi sangat dina bab sifat sholat, dilebet dina bab naon? Bab al-has al-khusyuk di sholat, bab cara khusyuk sholat itu. Nah, bagi saya cara hari begitu, mawi ayat yang benar, yang benar cara memahami.
dipahami yang hadis detek dina khusyuk oke bakal melakukan segala hal. Oh jangan kangge mewujudkan sholat berkualitas teh sholat yang khusyuk. Dia antara sholat yang khusyuk teh jaga marosa ulah tercapai teuing, ulah tertuduh teuing, ulah terlapar teuing. Lapar yang tuan teh yang ulah pikir kaya istilah ieu. Aduh kurang salat heula dalam kemudian ke uangna. Mendingan jadi waskitu, ayo kurang sholat heula kana khusus sholat dalam khusus uangna. Keterlaluan. Jadi mending kene tuang heula kana khusus sholat, tiba-tiba sholat heula supaya khusus tuang. Jika saya majukeun sholat padahal mengutamakan tuang demi tuangnya jong-jong khusus sholat heula. Berarti kalau mengorbankan sholat demi tuang, tapi dalam tuang heula kalau khusus sholatnya mengorbankan tuang pakai sholat. Jadi lebih baik kita makan ingat sholat daripada sedang sholat ingat makan. Kayak contoh dina memahami ini dari begitu. Mawi para ulama namanya sebut ingatkan penafsiran dia aja lebih benar, lebih tepat, aswab lebih tepat dibanding penafsiran. Tapi harus sama kata Nabi batil. Nah ini aswabha dina beramal teh nyari mana lebih tepat. Biasa bersaudara salah sawios dari cara ulang dijawabnya hati-hati dengan ibadah teh lain hartosna di luar ulang semuanya batil, semuanya salah. Tapi kita ingin cari mana yang lebih baik, lebih benar, lebih tepat. Aswabuha supaya ahsanul amala. Ahsanuhatu akhlasuha aswabuha al-katilun terakhir menurut saudara. Kualitas amal ditentukan oleh aqdomuha naf'an pangdegedena kamanfaatan, pangdegedena pangaruh, dampak hasilnya. Jadi amal teh saja binti niatnya ikhlas, bener ngalaksanakeunana naon pangaruh dina amal kana kehidupan manusia. Bagi amal atau mempengaruhi karena kehidupan seorang tidak berkualitas. Sholatnya tengalubah dina perbuatan keji dan munkar, saumna tengalubah dina perbuatan keji dan munkar, sedekahna tengalubah dina perbuatan berarti tidak berpengaruh ya amal soleh teh. Maka tidak mencapai kualitas amal, tidak mencapai ahsan amalan. Upami orang perhatikan baru saudara dina Al-Quran dina sadaya amal soleh dikaitkan sareng dampakna, dikaitkan sareng pangaruhna. Jadi upamina sholat kan dikaitkan aqimis sholat lidikri, dirikan bagi sholat supaya ada dikir kakak. Nah gunanya dikir kamu, dikirkan melahirkan kesadaran jiwa. Kesadaran jiwa yang melahirkan pengendalian diri. Jadi berbuat maksiat dosa antara lupa karena dirinya sendiri, lupa diri sendiri karena lupa Allah. Maka sholatnya akhirnya membangun kesadaran diri, keinsapan diri. Ketika sholat membangun kesadaran diri, akhirnya mampu mengendalikan perbuatan. Inna sholata tanha fasya wal munkar. Upami orang mengenai Nabi sebenarnya hadis mengingatkan Rasulullah mencela orang bersolat, bersawin, berjalan, tapi mencegah kejidan munkar tetap diancam azab. Dawuh Rasulullah atadruna manil muflis. Ada jeung apal teu dapat jalma anu barakut muflis. Para sahabat nawar al-muflisu fina ma la dirhamalahu wala mata. Rasulullah anu bangkrutna jalmi anu usaha beak teu modal-modalna. Barang daya modal saya. Dawuh Rasulullah aya nu bangkrut leuwih ti kitu. Al-muflisu min ummati mayati yaumal qiyamah bi sholatin wa siyamin wa zakatin. Walakin qasyatama hada wa qadhafa hada wa daraba hada wa akama hada.
sayi'atuhu hatta ulqiya finnar. Dawuh Rasulullah, aya jalma-jalma bangkrut di umat kami ke poe kiamat. Alhamdulillah, kalau bangkrut di dunia masih bisa dibantu, ditolong modal, dibantu di zaman. Tapi lamun bangkrut di akhirat, dawuh Rasulullah maka turungan deui. Sahan bangkrut poe kiamat, jalma poe kiamat datang dihisab Allah, pahala sholatnya seueur, pahala saumnya seueur, sholatnya seueur. Tapi hanjakal dengan Rasulullah di dunianya loba berbuat dosa, berbuat zalim. Ayat tetangga fitnah, ayat tetangga pernah dianiaya, ayat tetangga pernah dirampas hartanya, ayat tetangga pernah digibah. Sang ada Rasulullah diada di payungan Allah, digugat ku ahli zalimi, teu bisa membayar kezaliman kajabat wa amal solehna. Wa itu terhadap min hasanati ieu jalma kumayaran kezaliman kasayang. Nah, jadi ieu betena kudu sadari dunia seperti akhirat. Di dunia mah teu biasa urang mayar utang ku amal soleh urang. Teu biasa. Pokok perpahala segalamanya lalu biasa mayar utang ku amal soleh insyaallah mayar utang ku sholat teh Pak, berapa poe Bapak kalau Pak bayar ku sholat teh utang terbiasa di dunia mah. Tapi di akhirat mah dua Rasulullah kezaliman seseorang dibayar ku amal soleh. Sehingga dari amal soleh PCF kapaksa ieu jalmi kudu nanggung dosa zaman dizalimi. Pakut tidak pakut tiap nasi dia dapat neraka. Hatosna amal saleh teu akan ngajamin ka diri jalma berkualitas lamun teu ngalahirkeun perubahan kana diri lamun sae dengan amal. Berarti belum ahsan amalah. Jadi ahsan amalah teh tilu kriteriana. Niatna jelas, benar ngamalkeunana, sareng dampak pangaruh kana dirina sesuai anu Allah diperintahkeun dina salat, dina saum, dina zakat. Nah, Bapak Ibu sadayana, dina sadaya amal-amal anu berkualitas tadi melahirkan hidup kita berkualitas. Sanes usiana sakedar, umurna pondok pendek, tetapi di payung Allah seolah-olah hidup beribu-ribu tahun. Sabab amal berkualitas nyababkeun hirup nu singkat seolah-olah kenal abadi. Nah, sawangsulna hirup usiana panjang, umurna panjang, dan tidak berkualitas. Ujung-ujung kakekna surga selama-lamanya insyaallah keur ngahapus dosa we maksudna. Ieu periodina urang nyiapkeun hirup urang berkualitas. Cara amal soleh nu berkualitas. Nah, mudah-mudahan dina ieu urang sadayana teknik tambahan ilmu, tambahan wawasan kumaha urang meningkatkeun kualitas hidup urang sadayana, meningkatkeun kualitas amal. Sabab lamun meningkatkeun kualitas hidup mah biasa. Umur urang di dunia sadayana terbatas, usia urang sadayana singkat, maka anu berpeluang meningkatkeun kualitas harga nilai kehidupan urang sadayana insyaallah. Saking rupina Bapak Ibu sadayana dina ieu biasa kabuan urang mudah-mudahan karsa di bulan masa hujannya. Nah, dengan urang memaafkeun di masjid saat acara salat isya berjamaah maka pami aya patarosan. Nah, ibu untuk siap pekerja maka ibu dipayungkeun maka apa ibu dari mimpi mana? Maka Bu berniat memberikan sedekah atau sumbangan atau bantuan jumlah tertentu sekian. Ternyata dina waktosna tercekat sesuai anu direncanakeun.
rencana aya dua, kahiji rencana anu disarangan ku nadar. Ayat kedua anu rencana teu disarangan ku nadar. Upami disarangan ku nadar mah kieu babina. Insyaallah bulan Payun upami Allah nakdirkeun tos damang dina karyawan ieu tapi kurang kali geus selesai ujian. Demi Allah saya akan bersedekah ke masjid, pembangunan masjid 10 rupiah upamina. Eta mah rencana anu tos dinadarkeun. Cirina nadar teh tos disarangan ku sumpah ku aiman, ku yamin, ku qasam, sumpah demi Allah saya berencana akan memberikan sedekah ke masjid 10 rupiah. Nah ternyata ketika sampai waktunya kita tidak sanggup 10 itu, baru bayar 9, baru bayar 5, maka sisanya jadi hutang kepada kita. Makanya dinadarkeun. Anu kedua aya rencana tapi dengan nadar, tapi harapan mudah-mudahan Idul Adha tahun payuna bade kurban teh sakeluarga tujuhan judul domba nanti sahiji sapi gitu. Nah itu ada rencana harapan, ternyata dugi kawatosna ngan sanggem 5 domba ngan sanggem 6 utang teh sing sana teu utang ka teu nadarkeun eta mah ngarencanakeun. Ya Allah ternyata ngan sanggem 5 ternyata hanya mampu dengan yang bisa tahu. Nah, tidak utang. Dan upami ibu tadi nambah rencana bade ngabantos atau di bade numpang sekian, ternyata dina waktosna teu rugi anu rencana. Upami teu nadar lan teu utang. Lagi eta mah mun rencana sareng harapan gitu. Tapi upami angke gaduh di sini kami gede sesuai dengan rencana belakang saya, pertama saya pengetan kejadian hutang, upami terjadi tersanggap kejadian hutang, upami nadar makan dina waktu sangat tersanggap sesuai satu kerana itu tosan, mungkin para saum biru dinten berturut-turut lalu tersanggap saum sodako. Itu kan 10 fakir miskin itu upami nadar mati itu jatuh hutang sebaliknya upami itu nadar dan hutang insyaallah jatuh dirawai satu. Anu kedua tadi itu teh upami sholat doana kayak eta teras bacana eta teras kenging teh kenging insyaallah. Tapi anu lamun saya mah kurang robi-robi amosan upami hafal 5 surah jentosan 5 surah eta teh salat zuhur mah ngaos qul ya ayyuhal kafirun, salat asar qul a'udzu binas pamina, salat asar mah idza ja'a nasrullah pamina sareng alam nasrah pamina, salat maghrib naon kuliah kafirun sareng ilan Quraisy, salat isya naon surah watini sareng idza unzila. Jadi pada kurang hafal beberapa surah langsung saya dirobi-robi awasan kata sebagaimana Rasulullah ngagentos-gentos awasan. Tapi upami aya alasan sana siji benar dan eta-eta awasan mau apa wayang kan wayang tung wayang apa nganggur tilu surah diputer kan gitu. Anu kedua upamina aya seueur apaan tapi karena geger cinta ka hiji surah sehingga naon surah naon wae pun anu kadua pasti naon surah eta kantos zaman sahabat. Aya sahabat upami salat teh nya salat naon surat mana wae tapi kan kaduanya baca qul huwallahu ahad. Pokoknya maghrib baca surah Musares, keduanya qul huwallahu ahad. Isya naon Musares, keduanya qul huwallahu ahad. Sampai ayat itu berkenan jamaah nanti ngaruh kalau Rasulullah, wahai Rasulullah, kami merasa
tidak nyaman dengan simpulan dari imam. Apa kata Rasulullah? Dia selalu membaca surah dalam sholatnya di rakaat yang kedua itu surah Qul Huwallahu Ahad. Kata Nabi, kamu tanya alasannya apa? Tidak. Kata Rasulullah, dipanggil ke Rasulullah. Rasulullah taras, wahai fulan, apa sebabnya kamu dalam sholat selalu baca Qul Huwallahu dalam surah itu? Kata sahabat itu, ya Rasul demi Allah, inni uhibbuha, karena aku mencintai surah Qul Huwallahu. Karena di dalamnya mengajarkan keikhlasan, ketauhidan. Nah, di Qul Huwallahu surah ikhlas, surah Qul Huwallahu ahad. Maka kalau mereka tidak berkenan dengan cara saya lebih baik tidak jadi imam mereka. Itu kata Rasulullah. Apa sabda Rasulullah? Hubbuka iyyahu yudkhilukal jannah. Semoga cintamu kepada surah Qul Huwallahu memasukkan kamu ke surga. Ini hadis sahih Bukhari, bab fadilah surah Qul Huwallahu ahad. Jadi ulah subuh namun imam Qul Huwallahu ahad. Tapi ustaz dari agama lamun Ramadan eta teh. Pokoknya rakaat kahiji surah Al-Baqarah kaduana Qul Huwallahu. Eta mah pasti bukan karena cinta Qul Huwallahu, karena ingin cepet. Beda itu innamal a'malu binniyat. Kan niat deui ulinanya eta teh gitu. Nah, jangan dia dalilna kuningakeun bulan-bulan surah Qul Huwallahu. Karena kecintaan. Tuh, di dalam dasarnya cinta mak ini. Tapi dalam dasarnya lain punya keyakinan baca 110 Allah, 110 Allah, fadilah bakal beda itu bukan tuh dinamakan amalunya. Nah, jadi itu Bu, panggilan apa itu insyaallah. Bangunnya makan ya. Mana Bapak Ibu cakapnya? Kita sebelum mungkin kita kesempatan kepada ibu iman yang ada di sini untuk menyampaikan pertanyaan. Iya, itu ada satu pertanyaan titipan yang sudah sampai ke kami dan juga beberapa pertanyaan saya juga tentang ini Ustaz, tentang jeda antara ada dan iqamah. Itu ada sebagian masjid itu yang mendawamkan untuk setiap waktu sholat itu tidak langsung antara ada dan iqamahnya, tapi dia membuat jeda waktu gitu, dan tidak itu dimanfaatkan oleh jamaahnya untuk melakukan sholat. Apabila tidak ada qoblah, yang melakukan sholat qoblah, maka tidak ada yang melakukan sholat yang bermasjid, dan itu di setiap waktu sholat. Adapun kalau di sini sih sebetulnya fleksibel ya. Kalau di sini fleksibel itu ketua cabang dan ini poin di sini memang mengarahkan untuk memberikan jeda itu khusus untuk waktu sholat maghrib saja dengan alasan yang sudah dikemukakan oleh Ustaz. Saya mohon lebih detail penjelasannya. Maka teman-teman, jadi sholat berjamaah itu ditandai dengan azan, kemudian qomat, baru sholat berjamaah. Setelah berjamaah berzikir, berdoa. Nah, dari azan ke qomat itu seluruh waktu sholat harus diberi kesempatan orang sudah bersiap-siap ke masjid. Mungkin ada masih wudu, mungkin ayo ada tebing, mungkin ke masjid, sehingga antara adzan sareng qomat itu memberi kesempatan. Mawi dina kitab Bulughul Maram dikemukakan sanaos hadis-hadisnya dari tapi seueur riwayat dan maupun dari sahabat dan mampu dari tabi'in. Berapa batas adzan dengan qomat? Nah itu. Maka ada yang berpendapat sekira cukup orang selesai makan dulu berbuka. Oh itu hiji dari nanti lantaran eta nyaeta supados memberi kesempatan orang berbuka. Saya udah langsung masih tahu batas saya. Itu saudara penafsiran. Noka dua sebatas orang selesai kalau dia berwudu selesai masjid sehingga tidak masuk. Katilu dia berpendapat sebatas orang selesai sholat 2 rakaat tahiyatul masjid atau qobliyah. Nah, dapat ke ayat hadis Al-Sahih berapa batas antara adzan dengan qomat. Tetapi sepakat para ulama sadayana dan masih jeda. Karena naon atos sama memandangkan azan namun kita masih perbandingan waktu.
Nah kajabi memang sadaya jamaah atos kempel di masjid karena naon? Karena upamana sadaya jamaahna santri pasantren atau nanti di majlis taklim terus ayeuna terus naos adan langsung komat sadaya terus kempel. Nah janten ningali kasiapan jamaah. Upami praktek Rasulullah itu sholat sunnah qobliyahnya selalu di rumah, itu Rasulullah. Dia benar sareng sahabat. Magi Rasulullah mah kami saketna nempel ke masjid berbina. Datang beliau mah sholat sunnahnya selalu di bumi. Engke ke masjid nanti upami di wartosan Bilal. Ayo paling kurang ningali hadis-hadis cara berjamaah Rasulullah mah tarak ke masjid satu acan di wartosan Bilal jamaah sosial begitu Rasulullah. Sareng jamaah moal aya nu wantuneun salat jamaah. Salami Rasul kaca kaluar kajen teuing naruruntan we atuh Rasulullah daripada ninggalan Rasul itu adab jamaah Rasulullah. Nah, kumaha eta dina praktek salat berjamaah sadaya waktu salat aya jeda. Upami aya qobliyah eta jedanya ngangge qobliyah. Upami henteu maparingan waktu kage anu sedang berjalan atanapi sedang wudu atanapi sedang berbuka upami waktu maghrib. Itu hikmah tina adan dikasih jeda kana qobliyah. Praktek di Masjidil Haram, Masjid Nabawi di zaman kapungkuri kaina sadaya waktu salat jedana lami di Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Eta paling sakedapnya 10 menit itu paling sakedap. Rata-rata 15 sampai 30 menit itu di Masjidil Haram, Masjid Nabawi itu. Waktu sholat. Kajabi musim panas dipercepat dia dengan kosana kasihan mengarah kosana. Jadi kami subuh itu hampir 25 menit waktu diadan ka koma sudah pulau gitu. Sababna karunya membuat rakaat di tapi cantik gitu. Padahal di waktu itu sekarang balik. Upami zuhur asar maghrib, nah itu tidakna rata-rata 10 sampai 15 menit. Nah, kumaha upami teu ngangge jeda ya silakan itu kan sunnah, sholat sunnah. Qobliyah zuhur, qobliyah subuh, anapun maghrib, asar maghrib bisa teu aya qobliyah. Tapi hadis Nabi baina kulli adzanaini sholatun. Di antara dua adzan kita ayat sholat dawuh Rasulullah. Jadi antara adzan sareng qomat ayat sholat. Ayat sholat hadosna sholat dua rakaat, qom tahiyatul masjid, qom qobliyah. Ayat sholat harusna doa. Upami itu sholat doa. Sabab ad-du'a bainal adzan wal iqamah la yuraddu. Di antara doa makbul teh antara adzan sareng qomat. Jadi secara hukum ngantosan jamaah supados kempel ka masjid eta teh bagian dina adab berjamaah. Dina adab berjamaah. Upami jamaah ngantos kempel sareng salat teu aya qobliyah biasa dilangsungkeun. Tapi upami jamaah datang kempel dikasih jeda kangge jamaah saruting. Untuk saya di masjid supados kesempatan berdoa. Atanapi tahiyat al-masjid. Wallahu a'lam bishawab. Rukina kita wa ta'ala memberikan taufik hidayah kepada semuanya, curahkan ilmu yang bermanfaat dari istiqomah kita dalam mengamalkannya ya rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum wa iyyakum bi'aidina ila ma fihi khairul islam wal muslimin wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.